Groceries. Generi alimentari. Bread. Pane. Milk. Latte. Eggs. Uova. Cheese. Formaggio. Butter. Burro. Yogurt. Yogurt. Chicken. Pollo. Beef. Manzo. Pork. Maiale. Ground beef. Carne di manzo macinata. Fish. Pescare. Shrimp. Gamberetto. Bacon. Bacon. Sausage. Salsiccia. Ham. Prosciutto. Rice. Riso. Pasta. Pasta. Cereal. Cereali. Oatmeal. Farina d'avena. Flour. Farina. Sugar. Zucchero. Salt. Sale. Vegetable oil. Olio vegetale. Coffee. Caffè. Tea. Tè. Juice. Succo. Water. Acqua. Honey. Miele. Peanut butter. Burro di arachidi.